Lalela sihlobo sami. Izwa amen. Uyafuneka ezulwini wena. Unodikanwa kudenga iwe. Ukhona ecebeni likaMlimi. Urimo muzano raMwari. Sindiswa. Poneswa. Ngcweliswa. Cheneswa. Yembeswa ngamandla kaMoya oyiNgcwele. Wopfekwa nesimba roMweya Mutsvene. Phila impilo engcwele. Rarama upenyu hutsvene. Uzafika ezulwini. Uchasvika kudenga. Basoze balalele Vose vasingazotereri ukunqanda kwelizwi likaMlimu. kudzora kweshoko raMwari. Bazasala lapha emhlabeni. Besalela inhlupho zika-Antichrist. Vachisarira nhamo dzaAntichrist. Wezilo ezizaphuma olwandle. Nezvikara zvichabuda mugungwa. Lezinhlupho ezizaphuma nxa kuchaya amatropita lana zingilosi esazibala kusama. Lamagabha olaka lukaMlimu azathelwa lapha isikhombisa. Akhutha izulu susiya esihogweni emlilweni olungiselwe uSathane nezingilosi zakhe. Usitshela so ngumnikazi wezulu. Anotiudza so muridzi wedenga. Ngoba uyakwazi ukuthi kufikwa njani. Nokuti anoziva kuti kunosvikwa sei. Yikho siphaphamisa ngelizwi. Ndokusaka achichichechusa neshoko. Phaphamani bazalwane bakaKristu. Ngatipembukei vadikani vaKristu. Bambelela eNkosini. Batirira kuna She. Bambelela kuJesu weNazaretha. Batirira kuna Jesu weNazaretha. Bambelela esiphambanweni. Batirira pakuchinjikwa. Bambelela kuKristu. Batirira kuna Kristu. Omiyo kuze kube sekupheleni osindiswa. Abraham lo Isaka lo Jakobe. Siyakubonga Jehova ngalintambama baba. Ulithandile izwe wayinikela indodana yakho ezelwe yodwa ukuba ubani lobani okholwa yiyo angafi. Baba, siyakubonga baba ngalintambama Thixo. Nansi inkonzo yakho baba. Bana lathi Jesu. Senzele kahle baba. Vula izinhliziyo zethu Jehova. Sizwe okumangalisayo okuvela ezwini lakho Thixo. Baba, nangu umuntu wakho uphakathi kwethu Jesu. Mbusise baba. Ungasishiyi lathi Thixo. Nangu baba sebuya lezwi lakho Thixo. Bana ke lathi kukho konke Jesu konke sikuchiya egameni lika Jesu Kristu ohleliyo kuze kube phakade. Amen. Haleluya. Haleluya. Malibongwe igama lenkosi. Bazalwane inkosi mayisibusise sonke. Vadikani Ishe ngaatiropafadzei tose. Asihlale nenyaweni zenkosi silalele ilizwi lakhe. Ngatigarei mutsoka dzaShe titerere shoko ravo. Yikho esizuza khona impilo bazalwane. Ndipo patinowana upenyu vadikani. Bazalwane. Vadikani. Ake lizwe lokho. Imbonzwai izvi. Impalampala ayikhalanga. Hwamanda isina kurira. Hwamanda haina kurira. Impalampala ayikhalanga. Hwamanda haina kurira. Sithole chance. Tawana mukana. Yokulungisa. Yokugadzira. Sithole chance. Tawana mukana. Yokuhlanza ingubo zethu. Wokushambidza ngubo zetu. Sithole chance bazalwane. Tawana mukana vadikani. Yokugijimela esiguqweni. Wokumhanyira pachipfugamo. Namuhla so. Nhasi so. Ngoba ingakhala anytime. Nokuti ingangorira chero nguva zvayo. Isikhathi kasaziwa. Nguva haizikanwi. Ingilosi kayisazi. Mutumwa haizivi. Abazalwane kabasazi. Vazvarwa havazivi. NoPetro kasazi. NaPetro hazivi. UPauli sibili kasazi isikhathi sokuza. NaPauro chaiyo haazivi nguva yacho. UJesu waze wakhuluma wathi le ndodana yomuntu ayisazi. Naiye Ishe Jesu akataura kuti nomwanakomana womunhu haazivi nguva yacho. Waziwa ilanga lesikhathi nguThixo uBaba. Anoziva nguva nezuva ndibaba Mwari Baba. Manje bhekani iziprofito sezigcwalisekile. Tarirai zviprofita zvazadzikiswa. Bonani iziboniso zokuza kwenkosi siphambi kwethu. Tarirai zvinoratidza kuuya kwaShe zvatoonekwa zvave pamberi pedu. Siphila ezikhathini ezesabekayo. Tiri kurarama panguva dzinotyisa. Ezikhathini zokuphela kwezwe. Panguva dzokupera kwenyika. Inkosi mayisisizeke thina esifikelwe yikuphela kwezwe. Ishe ngaachitibatsira iyesu tasvikirwa nokupera kwenyika. Njengoba ningakakhali impalampala so madoda. Sezvo hwamanda isati yarira kudai varume. Kutsho ukuthi umusa usekhona. Kuratidza kuti nyasha dzichiripo. Nxa ithuba silizuza madoda. Kana mukana tichiuwana varume. Usuku lunye lunjengeminyaka eyinkulungwane. Zuva rimwe chete rinenge churu chemakore. Asenzeni kuphelele bazalwane. Ngatiitei zvikwane zviperere vadikani. Nxa ikhona lapho ungakaphenduki. Kana aripo panapa asati atendeuka. Alikho elinye ithuba elidlulela khathesi. Hakuna mumwe mukana unopfuura waiye zvino. Phenduka. Tendeuka. Nxa ungakazalwa kutsha. Kana usati waberekwa kutsva. Ungavumi lona leli langa lidlule lona leli. Usabvuma zuva irori ripfuure. Dinga usindiso. Tsvaga ruponeso. Dinga ubungcwele. Tsvaga utsvene. Dinga amandla kamoya oyingcwele. Tsvaga simba romweya mutsvene. Wena olazo izinyathelo. Iyewe une zvinhanho zvose. Ziphosele futhi egazini likaJesu. Zviwisire muropa raIshe Jesu. Lalela ilizwi likaMlimi. Terera shoko raMwari. Nxa likukhanyisa. Kana richikuvhenekera. Likuveza amachatha. Kana richikuratidza makwapa. Lamabala. Namavara. Geza. Shamba. Uya isibuko sikaMwari singubhruru wakho. Chiboniboni ishamwari yako. Udlula kuso ukhangela kuso ungakaphumi ukuze uphume ubukeka kahle usiye ebantwini. Angithi? Unopfuura pachiri uchitarira pachiri uchibuda usati waenda kuvanhu. Ilizwi likaMlimu liyisibuko sethu. Shoko raMwari chiboniboni chedu. Lapho esizikhangela khona ukuthi sinjani phambi kukaMlimu. Ndo patinozvitarisa kuti tiri sei pamberi paMwari. Inkosi mayisibusise. Ishe ngaatiropafadze. Nanti ilizwi likaThixo ntambama. Heri shoko raMwari manheru. Sibheke isikhathi leziyana lapho inkosi siza kuza lapha. Sivele emtshadweni sibuya layo, sivele emtshadweni. Listen to what I said. Ngithe sivela ngoba mina lami ngifuna ukuba khona emtshadweni. Tiri kutarisa nguva dziya Ishe vachibva kumakore uko, tichibva kumakore naye. Cherechedza mutauro uyu, tichibva naye kumakore, nokuti neni ndinoda kuvapo. How newe unoda kuvapo? Amen. Ha. Songithula sifuna ukuba khona. Tinoda kuvapo tiri vaviri pano kudai. Wena ukhona lapho ufuna ukuba khona? Iwe uripo here anoda kuvapo? Inkosi mayikubusise. Ishe ngakuropafadze. Asilungiseni. Ngatigadzirei. Omunye nomunye madoda. Mumwe nomumwe varume. Kangene emsebenzini wokulungisa. Ngapite pabasa rokugadzira. Inkosi iza kubhadala ukulungisa kwakho. Ishe uchakuripira kugadzira kwako. Inkosi mayisibusise. Ishe ngaatiropafadze. Asikhangeleni lapha ngamafitshane ntambama. Ngatitarisei apa nemapfupi manheru ano. Usambulo chapter 7. Kuna Zvakazarurwa chapter 7. Hallelujah. Glory to God. Isambulo chapter 7. Zvakazarurwa chapter 7. Siqale kuverse 1. Titange paverse 1. Emva kwalokho ngabona izingilosi ezine zimi emagumbini amane omhlaba zibamba imimoya yonke yomhlaba ukuba umoya ungaphephethi emhlabeni naselwandle nakumunye umuthi. Shure kwaizvozvo ndakavona mutumwa, vatumwa vana vamire kumativi mana enyika, vakabata mhepo ina dzenyika, kuti mhepo irege kurira panyika, kana kugungwa, kana pamiti yose. Nangu oboniswayo ubona lento emangalisayo, ingilosi zibambe umoya ukuthi ungaphephethi nasesihlahleni esisodwa nje. Hechi chishamiso panapa kuratidzwa uyu achiratidzwa mutumwa akabata vakabata mhepo ina kuti dzisapepeta nyika kumativi ayo zvayo mana. Lesi sikhathi esisificayo lapha eBhayibhelini. Iyi nguva yatiri kuwana paBhaibheri iye zvino. Kuleziyana izikhathi ezokuhlupheka okukhulu okuyabe kwehlela abantwana babantu abasale lapha thina sisiye emafini. Ndiyo nguva iyo iya ichasvikira vana vevanhu vanenge vasara pano vasina kubvutwa, vamwe tichienda kumakore. Abanye bakhona ngabake bathandaza khona kodwa baba ngamachapha empilo, badlala ngesikhathi, badlala ngesiKristu sabo, bazenzela umathanda bona behlezi emseni kaMlimu, bawunyathela phansi so benziwa don't care, kanti they will care one day. Vamwe vacho ndivava vakamboshumira pano, vachinamata varipo pano, vachinzwa shoko raMwari ipo pano, vakatora upenyu hwavo vakahubata huyanga, vakasave nehanya noupenyu hwavo, vakatsika pamusoro penyasha vasina kana basa nadzo nyasha dzaMwari, vakasava nahanya. Chinzwa, uchava nehanya nerimwe remazuva. Khathesi ungafuna ukukhonza uzenza uzibani, uzenza umaningi ndaba ongatshelwayo ongakhuzwayo. Lalela ngikutshele, isala kubonwa sibona ngomopho, isala kutshelwa sibonwa ngomopho. Iye zvino unonzwa nyaya yeshumiro, uchaona munhu haana hanya zvake nokuda kuti auye pashumiro, unoita madiro ake zvake, nyangwe akavudzwa, nyangwe akatsiurwa sei, haana basa nazvo. Ndopari kunzi zvino maramba kuvudzwa akavonekwa nembonje pahuma. Lalelani zihlobo. Tererai hama. Siyizoni ezathethelelwayo la. Tiri vatadzi vakakanganirwa panapa. Silanda ukuya ezulwini la. Tavinga kuenda kudenga panapa. Indlela yasezulwini kayibanzi, incinyane, litsho njalo iBhayibheli. Nzira yokudenga haina kupamama, inhete, ndozvinotaura Bhaibheri. Ingumcingo. Inhete nzira yacho. Ayikhonjwa ngabayizidudla emoyeni. Haifambi nevakafuta vari zvidudla pamweya. Angitsho emzimbeni, ngitsho umoya wakho. Pamweya kwete pamuviri. Ngoba ayihanjwa ngenyama le. Nokuti haifambwe nenyama. Ayihanjwa ngabathweleyo iluggage. Haifambwe nevanhu vakatakura mitoro yavo. Ingenwa ngabakhuziweyo. Inopindwa nevakatsiurwa. Bakhuzeka. Vakatsiurika. Ingenwa ngabanqandiweyo. Inopindwa nevakadzorwa. Banqandeka. Vakadzoreka. Abathintwe ilizwi likaMlimu. Vakagunzwa neshoko raMwari. Hongu. Vakadzorwa neshoko raMwari. Vakatinhwa neshoko raMwari, Thank you, my vakadzorwa. brother. Mwari ngaakuropafadze. Ndorandiri kutsvaka iroro. Ya, bathinteka ngelizwi likaMlimi. Vakatinhika neshoko raMwari. Ndingenzi lokhu. Musaite izvi. Yekela lokhu. Regai izvi. Kabazange bathi kuti yindaba. Havana kuti nemhaka yei. Bona bathi yebo Nkosi. Ivo vakati hongu Ishe. Ilizwi lathi tshiya lokhu. Shoko rikati siya izvi. Bathi kulungile Jehova. Vakati zvakanaka Jehovha. Athi uthi uyabamba lokhu ilizwi limtshaya izandla yekela. Achiti achibata izvi shoko ndobva ramurova maoko regedza. Kulungile Jesu. Akati zvakanaka Jesu. Athi uyafohla lapha bathi phenduka. Achiti achipoya nepapa apa zvikanzi dzoka. Athi uyagijima kuthiwe mana. Achiti achimhanya zvikanzi mira. Athi uyama kuthiwe hamba. Ati achimira zvonzi mhanya famba. Athi uyahlala kuthiwe sukuma. Oti achigara pasi zvonzi sumuka. Ngitsho emoyeni ngelizwi likaMlimu. Ndinoreva pamweya neshoko raMwari. Ya. Othandazayo kumele avume ukunqandwa ilizwi likaMlimu. Anonamata anofanira kutenda kubvuma kudzorwa neshoko raMwari. Likunqande ngapha. Adzorwe uku. Likunqande lapha. Rimudzore uku. Baba uSibanda wafanisa uhambo lwasezulwini wafanisa le moto esuka lapha ize ifike eHarare. Baba Sibanda vakafananidza nerwendo rwokuenda kudenga vachifananidza nerwendo rwokuenda kuHarare. Wathi yena akachiti indlela yasezulwini ihanjwa ngokuphenduka. Akati nzira yokudenga inofambwa nokutendevuka. Wathi vuma ukuphenduka. Akati bvuma kutendevuka. Ungabi lentamo elukhuni. Usava nomutsipa lapha evangelini la. Pano pavhangeri. Uyezwa brother? Unonzwa mbikani? Uyezwa muntu omtsha? Unonzwa iwe mutsva? Uyezwa muntu omdala? Unonzwa iwe mukuru? Lapha evangelini? Pano pavhangeri. Uhamba ngokuphenduka. Unofamba nokutendeuka. Phenduke ekuseni, uphenduke emini. Unotendeuka kuseni, utendeuke Phenduke masikati. ntambama, uphenduke ebusuku. Utendeuke manheru, utendeuke usiku. Nxa uThixo ngathi hey, phenduka kulokhu. Mwari akati tendeuka pane zvizvi. Phenduka khonapha. Iwe tendeuka pane izvozvo. Wathi ubaba uSibanda. Baba Sibanda vakati imota mota ihamba isuke la inofamba ichibva panapa ize iyefika eHarare kunosvika kuHarare ihamba inqandwa ngudriver inofamba ichidzorwa nadhiraivha ingayekela ukumlalela udriver kuphela ikangorega kuterera dhiraivha ayifiki eGweru la haisviki paGweru khatshana eGweru futhi hakuGweru kure futhi ayiphumi iBulawayo haitombobudi muBulawayo muno yatshayelela emarobhotini inorovera pamarobhoti yatshayelela kwezinye imota irovere kune dzimwe mota yatshayela abantu futhi irove nevanhu futhi isala ukunqandwa ngoyiphetheyo ichiramba kudzorwa newakaibata Sinelizwi likaMlimi phakathi kwethu. Tine shoko raMwari pakati pedu. Sinomoya oyingcwele phakathi kwethu. Tine mweya waMwari pakati pedu. Zihambi zasezulwini. Vafambi vedenga. Asilaleleni ukunqanda kukamoya oyingcwele. Ngatitererei kudzora kwomweya mutsvene. Ndibona izimoto eziwayo lezi. Muchiona mota dziri kudonha idzi. Ziyala ukukona baba. Dzinenge dzaramba kukona baba. Khona kule kona. Ipo paine kona. Ingala ihamba straight. Ikaramba ichienda straight. Iyawa. Inowa. Nxa isiwa. Kana ichiwa. Kule ngozi kulabo abaphakathi. Kune njodzi kune vari mukati. Lalela brother. Inzwa mudikani. Ilizwi likaMlimu. Shoko raMwari. Lingakukhuza. Rikakutsiura. Khuzeka. Tsiurika. Ungayala. Ukaramba. Uyawa. Unowa. Uyabhewuka. Unobhewuka. Manje laba bayasala bengahlwithwanga. Ava vachasara vasina kubvutwa. Ngabala ukunqandwa ngumoya kaMlimu. Ndevakaramba kudzorwa nomweya waMwari. Ngoba umuntu uyahlupha too much. Nokuti munhu anonetsa too much. Umuntu Munhu ungathi yekela lokhu ukati regedza uthi yindaba. Unoti nemhaka yei? Ngathi yekela lokhu akugqokwa. Ukati izvi hazvipfekwe. Ngathenga imali yami. Ndatenga nemari yangu. Ungenzi lokhu. Usaite izvi. Kanti ungaliselani? Ko unondirambidzirei? Kodwa zwana nilitshele. Asi inzwa ndikuudze. Kungcono ukuba ube isithutha ulalele. Zviri nani ube chituta uchiterera. Uzabonga inkosi usufika ezulwini. Nokuti uchatenda Ishe wasvika kudenga. Glory to God. Abanqandekayo ke bazohlwithwa ngomhla wokuphalaphala. Vanodzoreka vachabvutwa nezuva rokurira kwehwamanda. Kodwa bangasoze balalele. Vose vasingazotereri. Ukunqanda kwelizwi likaMlimu. Kudzoka kweshoko raMwari. Bazasala lapha emhlabeni la. Vachasara pano panyika. Besalela inhlupho zika-Antichrist. Vachisarira nhamo dzaAntichrist. Nezilo ezizaphuma olwandle. Nezvikara zvichabuda mugungwa. Lamagabha olaka lukaMlimu azathelwa lapha isikhombisa. Nemikombe yehasha dzaMwari dzichadirwa pano nomwe. Lezinhlupho ezizaphuma nxa kuchaya amatropita lana zingilose esazibala kuSambulo. Nematambudziko achabuda pakurira kwematoropita achibudiswa nengirozi dziya dzatakaverenga kuna Zvakazarurwa. Zwana brother. Inzwa mudikani. Asiyongano ekane le. Haisi ngano iyi. Ilizwi likaMlimu le. Ishoko raMwari. Ositshela so ngumnikazi wezulu. Anotiudza so muridzi wedenga. Ngoba uyakwazi ukuthi kufikwa njani. Nokuti anoziva kuti kunosvikwa sei. Yikho esiphaphamisa ngelizwi. Ndokusaka achichichechusa neshoko. Phaphamani bazalwane bakaKristu. Ngatipepukei vadikani vaKristu. Itsho njalo ingoma yabahlabeleli. Ndozvinotaura ruyo rwavaimbi. Glory to God. Asizweni lapha ke kuverse 2. Verse 2. Ngabona enye ingilosi ikhuphuka ngasempumalanga inophawu lukaThixo ophilayo. Yamemeza ngezwi elikhulu ezingilosini ezinye ezine ezaphiwa ukona umhlaba nolwandle. Ipapo ndakavona mumwe mutumwa achikwira achibva kumabvazuva, ane chisimbiso chaMwari mupenyu, akadana nenzwi guru kuvatumwa vana, vuye vakanga vapiwa simba kuti vatadzire nyika negungwa. Yathi, Ningoni umhlaba nolwandle nemithi, size sibeke uphawu phezu kwezinceku zikaThixo wethu emabunzini azo. Achiti, Musatadzire nyika, kana gungwa, kana miti, kusvikira taisa chisimbiso pahuma dzavaranda vaMwari. Ngezwa ukuma kwababekwa uphawu abayizinkulungwane eziyi-140 babekwa uphawu ezizweni zonke zabantwana baka-Israyeli. Ndikanzwa kuwanda kwavakaiswa chisimbiso vane zviuru zvine 144, vakaiswa chisimbiso vachibva kumarudzi ose avana vaIsraeri. Qaphelani lapho ukuthi uphawu lolu bazalwane lufakwa ezizweni zonke zabantwana bakaIsrayeli. Cherechedzai chinhu ichi vadikani, chisimbiso ichi chinoiswa kumarudzi avana vavaridzi, marudzi ose avana vaIsraeri. Verse 5 Esizweni sikaJuda babekwa uphawu abayizinkulungwane eziyi-12. Esizweni sikaRubheni babekwa uphawu abayizinkulungwane eziyi-12. Esizweni sikaGadi babekwa uphawu abayizinkulungwane ezingama-20. Esizweni sikaAsheri babekwa uphawu abayizinkulungwane ezingama-20 eziyi-12. Esizweni sikaNaftaneli babekwa uphawu abayizinkulungwane eziyi-12. Esizweni sikaManasa babekwa uphawu abayizinkulungwane eziyi-12. Esizweni sikaSimiyoni babekwa uphawu abayizinkulungwane eziyi-12. Esizweni sikaLevi babekwa uphawu abayizinkulungwane eziyi-12. Esizweni sika-Isakari babekwa uphawu abayizinkulungwane eziyi-12. Esizweni sikaZabulona babekwa uphawu abayizinkulungwane eziyi-12. Esizweni sikaJosefa babekwa uphawu abayizinkulungwane eziyi-12. Esizweni sikaBenjamini babekwa uphawu abayizinkulungwane eziyi-12. Kurudzi rwaJudha vakaiswa chisimbiso vane zviuru zvine 12, kurudzi rwaRubheni kune vane zviuru zvine 12, kurudzi rwaGadhi vane zviuru zvine 12, kurudzi rwaAsheri vane zviuru zvine 12, kurudzi rwaNaftarimi vane zviuru zvine 12, kurudzi rwaManase vane zviuru zvine 12, kurudzi rwaSimeoni vane zviuru zvine 12, kurudzi rwaRevhi vane zviuru zvine 12, kurudzi rwaIsakari vane zviuru zvine 12, kurudzi rwaZebhuruni vane zviuru zvine 12, kurudzi rwaJosefa vane zviuru zvine 12, kurudzi rwaBhenjamini vane zviuru vakaiswa zvisimbiso zvine zviuru zvine 12. Namba-ke. Amen. Ngokwenziwa kwabo ukuthi bafakwe uphawu akuvaleli wena phandle. Nokuitwa kwavo kuti vaiswe chisimbiso hazvivhaririwe kunze. Le ndaba yokuthi kuthiwe kulabantu abangu-144,000 kuphela abazangena eJerusalem kwenzelwa ukuthi wena udangale, wena uphela amandla, uthi ezulwini akusayiwa, kanti nguSathane, imfundiso zamadimoni aphumele ebantwini, sokwenzela ukuthi wena ukhuthe izulu. Wena ungakhutha izulu susiya esihogweni, emlilweni olungiselwe uSathane nezingilosi zakhe. Iyo inyaya yokuti. 144,000 ndiyo yoga yakanzi ndinopinda kudenga. Idzidziso yakatsauka, idzidziso yemadhimoni, idzidziso yomweya wakaipa yokukupedza iwe simba kuti uti iwewe saka kudenga kwakakwana, saka wochitandavara, wochikanganwa, wochiregedza kushanda, wochiregedza kutendeuka, wochiregedza kunamata, wofa woenda kugehena. Lalela mhlobo wami. Teerera hama yangu. UJesu uthi yena. Jesu anoti. Nxa ebiza abantu. Kana achidaidza vanhu. Uthi zanini kimi. Unoti uyai kwandiri. Nina nonke. Imi mose. Did you hear that? Manzwa here izvi? Ubiza bonke. Unodaidza bose. Enikhatheleyo. Vakaneta. Nelisindwayo. Noniphumuza. Kabizanga uIsrayeli kuphela. Hakuna kudaidzwa Israeri bedzi. UJohane laphana embhabhathizo eJorodani lapha. Johani achibhabhatidza pana Jorodhani. Nangomso kwakhona. Mangwanani acho. Wambona uJesu edlula lapha. Akamuona Jesu achidlula. Wathi yena. Akati iye. Bheka. Tarirai. Nanti indlu likaThixo. Gwayana raMwari. Elisusa izono zezwe. Akati tarirai. Gwayana raMwari rinobvisa zvivi zvenyika. Kanti nxa lisusa izono zezwe laba bangu-44 indaba zisaliswa. Ko kana richibvisa zvivi zvenyika kuava vanhu 44 hindava vachirambidzwa? Indaba thina laba sisaliswa singaliselwani thina? Ko isu tingagorambidzirwei apa zvichinzi zvenyika? Khona uJesu esusa izono zezwe. Iye Jesu achiti anobvisa zvivi zvenyika. Lalela mntu wakithi. Teerera munhu wokwedu. Lalela sihlobo sami. Inzwa hama yangu. Uyafuneka ezulwini wena. Unodikanwa kudenga iwe. Ukhona ecebeni likamlimi. Urimo muzano raMwari. Sindiswa. Poneswa. Ngcweliswa. Cheneswa. Yembeswa ngamandla kaMoya oyiNgcwele. Wopfekwa nesimba roMweya Mutsvene. Phila impilo engcwele. Rarama upenyu hutsvene. Uzafika ezulwini. Uchasvika kudenga. Glory to God. Yekela abaIsrayeli lohlelo lwabo. Rega vaIsraeri nourongwa hwavo. Bazasindiswa utsho njalo umbhalo. Vachaponeswa, ndozvinotaura Bhaibheri. Kwaba kubo khathesi. Glory to God. Kwavari iye zvino. Khathesi inhliziyo yabo igutshuzelwe. Mwoyo yavo yakakudibirwa izvo. Ukwenzela ukuthi wena ungene wena ebusweni kaMlimu. Kuitira kuti iwe upinde muushe bwaMwari. Banjalo ngenxa yakho. Vakadaro nokuda kwako. Khathesi sobakhotheme ngenxa yakho wena. Iye zvino so vakakotama so nokuda kwako iwewe. Babuthundu so ngenxa yakho wena. Iye zvino vakagomara havasi kunyatsoonesesa nokuda kwako iwe. Wena ngokufunekayo khathesi. Iwe ndiwe uri kudikanwa iye zvino. Zwana ngikutshele sihlobo. Yichansi yekuthi thina bezizwe singene embusweni kaMlimu. Mukana wokuti isu marudzi tipinde muushe bwaMwari so. Uzavalwa umnyango one day. Mukova uchavharwa rimwe zuva. Awuvalwa. Kana uchivharwa. Ah, usindiso alusatholakali lapho. Ruponeso haruchawanikwi. Sokuyisikhathi sabo-ke abaIsrayeli. Inenge yave nguva yavo ivo vaIsraeri. Bazasindiswa laba. Vachaponeswa vaya. Njani? Sei? Njalo. Saizvozvo. Wena ke? Ko iwe? Uyafuneka ezulwini? Unodikanwa kudenga. Lungisa khathesi. Gadzira iye zvino. Ungayithathi imfundiso yokuthi sebakwana ezulwini. Usatora dzidziso yokuti kwakakwaniwa kudenga vakatokwana kare. Hayi. Kwete. Imfundiso yamadimoni yona le. Idzidziso yemadimoni iyoyo. Ilizwi likaMlimu lifundisa ukuthi sonke siyafuneka ezulwini la. Shoko raMwari rinodzidzisa kuti tose tinodikanwa kudenga. Nkosi mayilibusise bantu bakithi. Ishe ngakuropafadzei vanhu vaMwari. Verse 9. Emva kwalokho ngalibona iningi elikhulu eningelakubalwa muntu. Ake sime khonapho. Shure kwaizvozvo Ndakatarira ndikavona vazhinji zhinji vasingagoni kuverengwa nomunhu. Laba abangu-144,000 Ava 144,000 yinamba le ebalekayo le. inhamba inoverengeka iyi. Eh? Eh, Siyavumelana? Yeah, you can count that number. unogona kuiverenga nhamba iyoyo, You can add unogona and kutoisanganisa get to 144,000. kuti usvike pa 144,000. Even children in primary school level, at primary school level, they can multiply 12 times 12 and give you 144,000. Kunyange vana vari kupuraimari vanogona kutosanganisa nhamba iyoyo 12 times 12 inokupa 144. Saka. Manje ke lezo number lezo ziyabaleka, ifiga iyabaleka, kulungile, kodwa kuthiwa la ngemva kokufakwa kophawu. Namba iyoyo inoverengwa, asi apa pari kunzi mushure mokunge vaiswa chisimbiso. Emva kwalokho, mushure maizvozvo, emva kokufakwa kophawu, mushure mokuiswa chisimbiso, emva kokubalwa abantu 12,000 12,000, isizwe sinye nasinye, mushure mokuverengwa kwe 12,000 12,000, rudzi rumwe norumwe, emva kwalokho, mushure maizvozvo. Uyezwa, brother? Unonzwa here, brother? Kwasekubonakala kukachionekwa leli ningi leli kuonekwa ava vazhinji elingenakubalwa. Vasingagoni kuverengwa. Haleluya! Lona lelo ningi ivava vazhinji elingenakubalwa vasingagoni kuverengwa nomunhu lihlanganisela wena nami phakathi. Rinosanganisira iwe neni mukati. Igama lenkosi malibongwe. Zita raShe ngaritendwe. Igama lenkosi malibongwe. Zita raShe ngaritendwe. Igama lenkosi malibongwe. Zita raShe ngaritendwe. Haleluya! Glory to God. Amen. Ake sizwe ngaleli ningi leli, bandla. Ngatimbonzwai neruzhinji. Haleluya! Ake sizwe ngaleba abangenakubalwa laba. Ngatimbonzwai nevava vasingagoni kuverengwa ava. Emva kwalokho ngalibona iningi elikhulu elingenakubalwa muntu lezizwe zonke. Glory to God. Uyakuzwa lokhu? Unonzwa izvi? Nelemindeni, ulalele. Amen. Nelabantu. Amen. Uyakuzwa futhi? Nelezilimi. Amen. Uyakuzwa futhi? Limi phambi kwesihlalo sobukhosi naphambi kwewundlu, lembethe okumhlophe, liphethe amagatsha esundu. Amen. Verse. Shure kwaizvozvo ndakatarira ndikaona vazhinji zhinji vasingagoni kuverengwa nomunhu, vakabva kundudzi dzose namarudzi navanhu nendimi, vamire pamberi pechigaro choushe napamberi peGwayana, vakapfeka nguvo chena, vakabata michindwe mumavoko avo. Liningi elikhulu leli. Vazhinji zhinji ava. I-144 144 000 leyana. Iyaya 144,000. Ayitshiyo ukuthi baningi kakhulu. Haitaurwe kuti vazhinji zhinji. Ufunde kahle iBhayibheli lakho. Waverenga zvakanaka Bhaibheri rako. Kodwa laba asi ava kuthiwa liningi zvanzi ava elikhulu vazhinji zhinji elingenakubalwa ngumuntu. Risingagoni kuverengwa nomunhu. Umhlaba unje, nyika yakadai, le technology yawo norunjere dzayo angeke ubale laba bantu laba. Haigoni kuverenga vanhu ava. Ngeke, loba namakhompyutha, loba ngokwenzana, ngeke babale. Havagoni kuverenga vanhu ava kunyange nemakompyuta. As long as kungumuntu ofuna ukubala, kakwanisi. Nanku kubhaliwe. Munhu achida kuverenga hagoni kuvaverenga. Zvakanyorwa saizvozvo. Kubhalwe njalo lapho. Laba bantu ke ava vanhu ava bavela ezizweni zonke zomhlaba. Vanobva kundudzi dzose dzenyika. Uyakuzwa khona lokhu? Unozinzwa izvozvo? Sokudubula iboundary ke lokhu. Zvatopfuura boundary izvozvo. Sekudubukile amaboundary wonke, amabhoda wonke. Mabhodha ose aputika. Akusathiwa lapha eIsrael. Hapachanzi apa paIsraeri. Sokuthiwa izizwe zonke. Kwakunzi ndudzi dzose. Emhlabeni zonke izizwe zonke. Panyika ndudzi dzose dzepanyika. Nelabantu bonke. Navanhu vose. Nezilimi zonke. Nendimi dzose. Zalimi phambi kwesihlalo. Vamire Glory to pamberi God. pechigaro. Haleluya! Glory to God. Bephambi kwewundlu. Vamire pamberi peGwayana. Bembethe ingubo ezimhlophe. Vakapfeka nguvo chena. Bephethe namagatsha ensundu. Vakabata michindwe mumavoko avo. Lamemeza ngezwi elikhulu lithi, ukwahlula akube kuThixo ohlala esihlalweni nakulo iwundlu. Vakadanidzira nenzwi guru vachiti, ruponeso ngaruve kuna Mwari unogara pachigaro chovushe nokuGwayana. Izingilosi zonke zema zihanqa isihlalo namalunga nezidalwa ezine. Zakhothama ngobuso phambi kwesihlalo sobukhosi, zamdumisa uThixo, zathi, Amen. Ubusiso nobukhosi Amen. nokuhlakanipha Amen. nokubongwa Amen. nodumo Amen. namandla nokwahlula akube kuThixo wethu kuze kube phakade. Amen. Ipapo vatumwa vose vakamira vakakomba chigaro chovushe. Navakuru nezvisikwa zvipenyu zvina vakawira pasi nechiso pamberi pechigaro chovushe vakanamata Mwari vachiti, Ameni! Kurumbidzwa nokubwinya nokuchenjera nokuvonga nokukudzwa novushe nesimba ngazvive kuna Mwari nokusingaperi-peri. Amen. Laphendula elinye ilunga lathi kimi, laba abambethe okumhlophe bangobani na? Bavelaphi na? Amen. Ipapo mumwe wavakuru akapindura akati kwandiri, ava vakapfeka nguvo chena ndivananiko? Vakabvepiko? Kufika abantu bemzini, Kwasvika vaeni, kufika abangaziwayo ezulwini, kwasvika vasingazikanwi, kufika kade bengekho. Kwasvika vakavasipo. Haleluya! Glory to God. Kodwa ngabe bekhangeleka Vachitarisika bafanele ukuba la vanofanira kuve panapa ngesimo sabo, nechimiro chavo bafanele vanofanira bembethe ingubo ezimhlophe. Haleluya! vakapfeka nguvo chena. Glory to God. Ingubo emhlophe, brother, Nguvo chena, brother, ukampokwe, iyo yakachena, ukulunga kwabangcwele. Kururama Haleluya! kwavatsvene. Bembethe ukulunga, Vakapfeka kururama. Amen. Bami phambi kukaThixo, Vamire pamberi paMwari, bembethe ukulunga. vakafuka kururama. Haleluya! Glory to God. Siyambonga uJesu ngegazi lakhe Tinomutenda Jesu neropa rake, lisivezele ukulunga. Haleluya! vatibuditsira kururama. Siza Amen. kwembatha ukulunga, brother. Pfeka kururama, brother. Tichapfeka kururama. Sizagqoka ukulunga. Sesime phambi kwewundlu, Tamira pamberi pekwayana, zabe sembethe ukulunga. Tinenge takapfeka kururama. Ya, khuthala, Shingaira, yenza ukulunga, ita kururama, sebenza ukulunga, shanda kururama, ebusuku nasemini. Usiku nemasikati. Lunga, Rurama, lungisa ingubo, gadzira nguvo, bisa imaterial kumlimu. Udza material kuna Mwari. Ukulunga kwabangcwele. Kururama kwavatsvene. Yes, we will put it on someday. Hongu, tichapfeka rimwe zuva. Sizakugqoka lapha lapha lapha. Tichapfeka ipapapa. What a day. Oh, richava zuva What a glorious day. Richava zuva rakati. What a wonderful day. Richava sei. Sesime phambi kwewundlu, bazalwane. Tamira pamberi pekwayana. Igama lenkosi malibongwe. Zita raShe ngaritendwe. I want to be there. Ndinoda kuvapo. Funa ukuba khona. Ndinoda kuvapo neni. I want to be there. Ndinoda kuvapo. Lapha lapha. Ipapapa. Yeah. Yes. Abantu abathi befika, Vanhu vanoti vachisvika, laba bantu laba ivava vanhu ava abavela ezizweni zonke, vanobva kundudzi dzose, nemindeni, nezilimi, nemarimi ose, nabantu, navanhu vose, bamile lapha. Vamire apa. Ukufika kwakhe Kusvika kwake kumangalisa izidalwa zasezulwini. kunoshamisa zvisikwa zvokudenga. Verse 11. Verse 11. Izingilosi zonke zema zihanga isihlalo namalunga nezidalwa ezine, zakhothama ngobuso phambi kwesihlalo sobukhosi, zamdumisa uThixo. Ipapo vatumwa Glory to God. vose vakamira Amen. vakakomba chigaro chovushe navakuru nezvisikwa zvipenyu zvina vakawira pasi nechiso pamberi pechigaro chovushe vakanamata Mwari. Akuzweli imfihlo le, mhlobo wami. Ibvunzo chakavadzika ichi, hama yangu. Wena bandla likaThixo, wena, Iwe sangano raMwari, wena makoti wewundlu wena, iwe mwenga wegwayana, nxa usufikile phambi kwakhe, kana wasvika pamberi pake, izulu lizamangala. Denga richashamisika. Umalukazana kaThixo efika, Makoti waMwari achisvika, izingilosi vatumwa namalunga lapha namakurukota angu-24 lawana, 24 vaya, nezidalwa ezine zvisikwa zvipenyu ezilamehlo yonke indawo, zvina meso muviri wose, zizamangala zvichashamisika zikubona wena, zvichikuona iwewe, wena, iwe, zikubona ufika wena, zvichikuona uchisvika, ziyamangala, zvichashamisika, zigijime, zvimhanye, ziyehanqa isihlalo, zvinokomba chigaro, azisoze zikhulume lawe, hazvizotauri newe, kodwa zizamangala ngawe. Asi vachashamisika newe. Kuthiwa khona lapha Zvanzi apa zakhothama vakakotama phambi kukaThixo lapha, pamberi paMwari, zasezikhuluma lamagama la. Vakachitaura mashoko aya, zibona abangcwele bazalwane. Vachiona vatsvene vazvarwa labade begiqika esiguqweni vaya vakanga vachiukuruka pachipfugamo, ababelingwa ngusathane emhlabeni la, vakanga vachiidzwa naSatani panyika, amadoda ebakhombisa besala, varume vachivanyenga vachiramba, abafazi bebakhombisa besala, vakadzi vachivanyenga vachiramba, usathane esithi yenza lokhu bale, Satani achiti ita izvi vachiramba, esithi yekela uJesu bale, iregedza Satani varambe, izihlobo zithi wenzani bathi bona bathi ngiyezulwini, hama dzichiti unoitei achiti ndoenda kudenga, abanye baxotshwa ngibo ngenxa yakho lokhu, vakadzingwa kwavo mumisha kodwa yavo, babambelela vakabatirira bona labo bazalwane. Ivavo vazvarwa One day bazafika so ezulwini. One day vakasvika nomutovo uyu kudenga. Yeah, ezulwini siyahamba madoda, Kudenga tinoenda, siyahamba ezulwini, tinoenda. Glory to God. Igazi likaJesu likhona, Neropa raJesu riripo. Sizanqoba ngoJesu Kunda naJesu owasithandayo. Akatida. Sizafika Tichasvika khona lapha, ipapa, simangalisa izulu so, tichashamisa denga, sikhothama izidalwa, Vachikotama zvisikwa zviya, bangabona so, vakaona kudai, babheke so, vatarise kudai, iningi elingelakubala vachiona vazhinji zhinji vasingagoni kuverengwa nomunhu, libe selikhothama. Ivo vachikotama. Uyazi ukuthini? Unoziva kuti kudini? Liyabe lisitsho ukuthi umkhulu Thixo. Vanenge vati glory to God. Glory to God. Nxa zikhothama, Kana vachikotama, nxa benikeza udumo kuSomandla, kana vachipa rumbidzo kuna Mwari, wena uyabuphetha igatsha lesundu. Ivo nokakabata muchindwe mumaoko. Ingilosi sithi amen. Vatumwa vachiti amen. I want to hear that amen resonating in heaven. Nami ngifuna ukuyamuzwa lo amen. Menotoda kunokunzwa amen iye. Amen. Glory to God. Amen. Glory to Jesus. Ziyamemeza zithi amen. Ubusiso nobukhosi nokuhlakanipha namandla nodumo akube kuThixo ohlala esihlalweni kuze kube phakade. Amen. Vachiti amen. Kurumbidzwa nokubwinya nokuchenjera nokuvonga nokukudzwa novushe nesimba ngazvive kuna Mwari nokusingaperi peri. Amen. Mzalwane othandekayo, Hama inodikanwa, khangela ubuhle lobu, tarisa unaku, khangela ubuhle ubukhosi lobu tarira unaku hwokubwinya obusihlaleleyo. hwakagarira. Very soon Nokukurumidza ziyafika lezi zikhathi. Dzinosvika idzi nguva. Ungayekela ukukhonza so, Ungaregedza kushumira, wekela ukuthandaza mhlobo wami. Uregere kunamata hama yangu. Ngiyakucela ngegama likaJesu, Nokukumbira nezita raJesu, ngiyakuncenga lamhla ntambama, nokunyengetedza nhasi manheru, awusondele futhi emseni kaMntu, ucele nje uthi Thixo, kumbire futi, awungisize, funa ukuba khona lapha. Tinoda kuvapo apa. Amen. Uthi umbhalo, Rugwaro runoti, glory to God, verse 13, laphendula elinye ilunga lathi kimi, laba abamphethe okumhlophe bangobani na, bavelaphi na? Ipapa mumwe wavakuru wakapindura akati kwaari, Hallelujah. ava vakapfeka nguvo chena Glory to God. Ndivadaniko, vakabvepiko? Abaziwa lapha, Havazikanwa, abakaze babonakale lapha. Havasati vaonekwa. Iguma leli ligcwele abantu esingabaziyo leli. Chivanze chakazara vanhu vatisingazivi. Ngobani laba? Ndivanani ava? Asizwe uJohane ukuthi wathini. Ngatinzwei Johani kuti vakati chii. Verse 14, ngathi kubo, ngathi kulo ilunga leli, Nkosi yami, uyazi wena. Lathi kimi, laba ibona baphume ukuhlupheke nokukhulu, Amen. Bahlanza izingubo zabo, bazenza God. zibe mhlophe Glory to God. ngegazi lewundlu. Amen. Ngalokhu bakhona phambi kwesihlalo sobukhosi Amen. sikaThixo, bamkhonza emini nobusuku ethempelini lakhe. Yena ohlala esihlalweni sobukhosi uyakuhlala phakathi kwabo. That is good news. Amen. Abasayi kulamba. Abasayikoma, abasayikwehlelwa ilanga nokubalela, ngokuba iwundlu elingaphakathi kwesihlalo sobukhosi liyakubalusa libayise emthonjeni yamanzi okuphila. UThixo uyakwesula izinyembezi zonke emehlweni abo. Haleluya. Ndikati kwavari, Ishe wangu, imi munoziva. Akati kwandiri, Ndivo vanobva kukutambudzika kukuru, vakasuka nguvo dzavo vakadzichenesa muropa reGwayana. Naizvozvo vari pamberi pechigaro chovushe chaMwari, vanomushumira masikati novusiku mutemberi yake. Iye unogara pachigaro chovushe uchavadzitira netebhernikeri. Havachazozii nenzara, havachazofi nenyota, havachazopiswi nezuva kana nokumwe kupisa, nokuti Gwayana riri pakati pechigaro chovushe richavafukidza, richavatungamirira kumatsime emvura youpenyu. Mwari uchapisika misodzi yose pameso avo. Lalela mhlobo wami. Teerera hama yangu. Impendulo ikhona. Mhinduro iripo. Sizwa ilunga lasezulwini. Tinonzwa nhengo yokudenga. Umdala omunye wasezulwini. Iyeyi mukuru mumwe wokudenga. Owaxoxa lomboniswa lo. Iyeyi wakakurukura nowakazarurirwa uyu. Owambulelwa izulu lezinto ezilandelayo. Akazarurirwa denga nezvinhu zvinouya zvinotevera. Ebuzile ukuthi bangobani laba Johane. Abvunza kuti ndivanani uko ava Johane. Bavela ngaphi John? Vanobvepiko John? Wathi Nkosi yami uyazi wena. Akati Ishe wangu imi munoziva. Waphendula kahle umpostoli. Akapindura zvakanaka muapostoli John. Wasetshelwa ke lilunga lasezulwini. Akachiudzwa neuyu mukuru wokudenga. John. Zvikanzinzwa John. Lava lava lava. Ava ava. Ivava vari kuona vakamira pamberi apa. Bavele kuhlupheka lokukhulu. Vanobva kukutambudzika kukuru. Ubabona befike lapha so. Uchivaona vachisvika pano kudai. Inhlupho. Matambudziko. Abadlule kuzo John. Matambudziko vakapfuura kwaari John. Zinkulu. Makuru. Kristu. MuKristu. Singakwehlukanisi lo mlimo. Matambudziko ngaarege kukuparadzanisa naMwari. Khangela ukuthi ungabambelela ufika ngaphi. Tarira kuti ukabatirira unosvika papi. Izilingo zingakuhlukanisi lo mlimo. Matambudziko miyedzo isakuparadzanisa naMwari. Izinhlupho noma zinjani. Matambudziko kunyange akadini. Zingakuhlukanisi lo mlimo. Akasakuparadzanisa naMwari. Zingakwehlukanisa lo mlimo. Zikakutsaura kutsva kuparadzanisa. Awusoze ube khona lapha. Hauzovepo apa. Kumele uvele ukuhlupheke. Unofanira kuti ubudikire uchibva mukutambudzika kukuru. Glory to God. Kumele uvele khona. Unofanira kubva Ya, kwakuri kumele kutambudzika. uvele khona. Unofanira kubva kukutambudzika kukuru. Nxa inhlupho zikulanda. Kana matambudziko achikuvinga. Ngendlela isiba nzima. Kana nzira ichirema. Khona lapho. Ipapo. Cela umusa kuJehova. Kumbira nyasha kuna Jehova. Uyafuneka kuleli xuku. Unodikanwa kuboka iri. Ufuneka kuleli ningi elingenakubalwa. Unodikanwa kuvazhinji zhinji. Ufuneka lapha phambi kwesihlalo sewundlu. Unodikanwa pamberi pechigaro Wembethe ingubo emhlophe. Wakapfeka ngubo chena. Uphethe amagatsha ensundu esandleni. Wakabata michindo mumavoko ako. Uhlupho lungakuvaleli. Matambudziko asakuvharira. NjengoPaul othi yena. SaPauro anoti. Kuyini okungasahlukanisa nothando lukaThixo? Chii chingatiparadzanisa norudo rwaMwari? Yikuhlupheka na? Kutambudzika here? Yikudelwa yini? Kurambwa here? Yikuchaywa yini? Kurobwa here? Ngokujulileyo na? Kwakadzika here? Nokudepha yini? Uthi yena njengokulotshiweyo ngenxa yakho sibula usuku ngosuku kuthiwa siyizimvu zokuhlatshwa. Unoti sezvo zvakanyorwa zvichinzi nokuda kwenyu tinovurawa zuva rose. Kepha kukho konke lokhu siyahlula nokwahlula ngowasithandayo. Haleluya. Kwete pazvinhu izvi Zvose tiri vakundi nokupfuurisa naiye wakatida. Ungavumi ukwehlukaniswa lothando lukaThixo. Usabvuma kuparadzaniswa norudo rwaKristu. Ungavumi ukuhlupheka kukuphuthisele leli langa leli. Usabvuma kuti kutambudzika kukukonese zuva iri. Bambelela. Batirira. Bambelela ekuphileni okuphakade. Batirira paupenyu husingaperi. Bambelela enkosini. Batirira kuna She. Bambelela kuJesu weNazaretha. Batirira kuna Jesu weNazaretha. Bambelela esiphambanweni. Batirira pamuchinjikwa. Bambelela kuKristu. Batirira kuna Kristu. Omiyo kuze kube sekupheleni wosindiswa. Uyo unokunda kusvikira pakuguma uchaponeswa. Thixo kaAbrahama. Glory to God. Thixo kaIsaka noJakobe. Siyakubonga Baba. Sizwile lapho sifuna sikhona. Sisize ntambama nje. Sisondele Baba. Sifike egazini lakho lisihlanze. Sigeze ingubo zethu sizihlanze zibe mhlophe Baba. Ukuze mhla waleli langa sizembathe Baba. Sivele Thixo wami sime phambi kobuso bakho sivela ekuhluphekeni okukhulu. Yebo Kristu wafela khona lokho ukuthi babuzivezele ibandla lakho liyibandla lobukhosi lingenacala lingenambimbi lingenanto enjalo. Nkosi yami sisize namhla ntambama uhlangane nathi sihlanze ngegazi lakho Baba. Omunye nomunye osondeleyo yenza njalo Baba. Sicela lokhu Baba ngokukholwa ngegama likaJesu weNazaretha omi njalo kuze kube phakade. Amen. Lalela sihlobo sami, uyafuneka ezulwini wena, ukhona ecebeni likaMlimi, urimo muzano raMwari, sindiswa, poneswa, weliswa, cheneswa, yembeswa ngamandla kaMoya oyiNgcwele, wopfekwa nesimba roMweya Mutsvene, phila impilo engcwele, rarama upenyu hutsvene, uzafika ezulwini. Uchasvika kudenga. Asoze balalele Vose vasingazotereri ukunqanda kwelizwi likaMlimu, kudzoka kweshoko raMwari, bazasala lapha emhlabeni besalela inhlupho zika-Antichrist vachisarira nhamo dzaAntichrist, lezilo ezizaphuma olwandle nezvikara zvichabuda mugungwa, lezinhlupho ezizaphuma nxa kuchaywa amatropita lana zingilosi esazibala kusam lamagabha olaka lukaMlimu azathelwa lapha isikhombisa akhutha izulu susiya esihogweni emlilweni olungiselwe uSathane nezingilosi zakhe. Usitshela so ngumnikazi wezulu anotiudza so muridzi wedenga, ngoba uyakwazi ukuthi kufikwa njani. Nokuti anoziva kuti kunosvikwa sei. Yikho siphaphamisa ngelizwi. Ndokusaka achichechusa neshoko. Phaphamani bazalwane bakaKristu, Vadikani, bambelela enkosini, batirira kuna She, bambelela kuJesu weNazaretha, batirira kuna Jesu weNazaretha, bambelela esiphambanweni.